Карлина эпӗ чылайранпа пӗлетӗп ӗнтӗ. Вӑл ҫынсене хӑйӗн ырӑ кӑмӑлӗпе илӗртме пултарать. Ырӑ кӑмӑлне кура унӑн юррисем те ӑшӑ. Ҫавӑнпа ӑна юратса итлеҫҫӗ. Тата ҫакна каласа хӑвармалла. Вӑл композитор ҫеҫ мар, ҫав вӑхӑтрах сӑвӑҫ та. Пирӗн вӑхӑтра ҫакӑ модӑна кӗрсе, йӑлана кӗрсе кайрӗ. Сӑввисене те хӑйсемех ҫыраҫҫӗ, кӗввисене те хӑйсемех, юррисене те. Анчах пирӗн Николай Сергеевич ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Унӑн юррисем, кӗввисем те лайӑх, ҫав вӑхӑтра сӑввисем те лайӑх. Ҫавӑнпа та ӑна малашне те ҫавӑн пек тухӑҫлӑ ӗҫлеме сунатпӑр. Ырӑ пултӑр. Пирӗн чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗсенчен пӗрин те вӑл Николай Карлин. Эпир ӑна ӗнтӗ мӗн ачаран унӑн кӗввисене итлесе ӳснӗ. Тата унсӑр пуҫне ҫак икӗ сумлӑ ҫын Николай Карлин тата пирӗн мухтавлӑ Юрий Сементер пӗрле ҫавӑн пек туслӑ ӗҫленине нимӗн те ҫитмест. Мӗнле калаҫҫӗ-ха, сӑвӑпа юрӑ вӑл пӗр мӑшӑр ҫунат теҫҫӗ. Пирӗн ӳнерте вара ҫакӑн пек туслӑ ӗҫлекен паллӑ ҫынсенчен пысӑк тӗслӗх илмелле. Илмелле кӑна мар ӗнтӗ, вӗсен пек тухӑҫлӑ ӗҫлеме тӑрӑшмалла. Николай Карлин вӑл пирӗн Чӑваш наци конгресӗпе те туслӑ. Кун пирки эпир ӗнтӗ мухтанса калатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫав мухтавлӑ ӗҫтешсем вӗсем пирӗн чӑваш халӑхне ҫӳле ҫӗклеҫҫӗ, пирӗн ӑсталӑха, ӳнере тӗнче умне кӑлараҫҫӗ. Николай Карлина эпир ӗнтӗ тата нумай ҫул пултарулӑх ӗҫӗнче хастар ӗҫлеме, ӑс-хакӑл енчен ӑс-тӑна аталантарма, ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма ӑнӑҫу сунатпӑр. Халь вот паянхи уяв пирки ман калас килет. Николай Карлин пирки. Эпир унпа пӗр ҫул кӑна анчах пӗрле Шалти ӗҫсен министерствин хорне ертсе пыратчӗ. Пӗр ҫӗрте кӑна мар республикӑра та, республика тулашӗнче те пулнӑ. Вӑл тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче унӑн юррисене вӑл тата питӗ пултаруллӑ, ӑна калас пулать, вӑл ҫав тери пултаруллӑ, вӑл ҫырать илемлӗ сӑввисене те. Кӗвӗсем хурать тата вӑйлӑ дирижер. Вот ҫавӑн пек чӑваш ҫын хушшинче пурӑннӑ пирки ман мухтанас килет. Чӑн Карлин. Вӑл ман ҫывӑх юлташ. Пӗрле пӗрре кӑна анчах мар. Юрӑ та юрланӑ, ҫырнӑ та. Унпа эп мухтанатӑп. Паян вот ҫак ун каҫне, ун йӗркеленӗ паян концертне килсе курмасӑр чун чӑтмарӗ. Питӗ тав тӑвас килет ӑна. Ырӑ сывлӑх тата ытларах чиртӗр, савӑнтартӑр, юрлаттартӑр. Паян тӑвансем уяв, культура уявӗ. Культура ҫинчен калаҫма тытӑнсан вара, паллах, чӑваш эстради ҫинчен каламасӑр иртме май ҫук. Чӑваш эстради вара, чӑваш эстради ҫинчен калаҫас пулсан вара, аслӑ ӑру ҫинчен аса илес килет манӑн. Чӑннипех те паян чӑваш эстради ҫук, вӑл аталанмасть теме пултараймастпӑр эпир. Ҫавах та аслӑ ӑрӑва ҫитекенни ман шутпа хальлӗхе ҫук-ха. Ҫакӑ вӑл Николай Сергеевич Карлина та пырса тивет. Паян кун тен шел пулин те темелле-ши хальлӗхе Николай Сергеевич Карлина ҫитекен вӑйлӑ композиторсем шел пулин те ҫав тери сахал. Хам енчен калас пулсан Николай Сергеевича пӗр ҫул кӑна пӗлместӗп. Унӑн юррисем халиччен тӗрлӗ Чӑваш Республикинче кӑна мар, тӗрлӗ регионта та янӑраҫҫӗ. Унӑн юррисене пирӗн чӑваш эстрадинчи чи паллӑ юрӑҫсем шӑрантараҫҫӗ. Малашне те ҫапла пуласса шанас килет. Николай Сергеевич, вӑрӑм-вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп сире. Телейлӗ пулӑр, хӑвӑра упрӑр. Эпир вара яланах сирӗнпе мухтанса пурӑнатпӑр. Пирӗн чӑваш композиторӗсен ӗҫӗ-хӗлӗсем, паллах, халӑх ҫуртӗнчен пуҫланнӑ. 1964 ҫултан. Вӑл вӑхӑтра ҫавна йӗркелесе пыраканни Анатолий Михайлович Михайлов композитор пулнӑ. Шӑпах ҫанта кружок пекки пуҫланса каять. Пӗрремӗш композиторсен кружокне ҫӳреҫҫӗ Маркиянов, Андреев, Валентин Алексеев, Михаил Михайлов, каярахпа эпӗ унта пырса кӗтӗм, Николай Сергеевич Карлин та. Пӗрремӗш концерт вара ятарлӑ концерт пулса иртрӗ пирӗн Чӑваш педагогика. университетӗнчи музыкӑпа педагогика факультетӗнче 1924 ҫулта. Ҫак концерт пирки музыка, «Советская музыка» журналта пичетленсе кӑларчӗ. Анчах залив тӑва пуҫланӑранпа халӑх ҫуртне куҫармалла лекрӗ урӑх ҫӗре. Вара ӗнтӗ хӑйсен вӗреннӗ композиторсен кружокӗ те Союз композитора куҫрӗ. Ун чухне Федор Семенович Васильев композитор ертсе пыратчӗ. Анчах та ҫак йӗрке пире килӗшсе каймарӗ. 1981 ҫулта эпир вара халӑх ҫуртне пуҫтарӑнтӑмӑр та ҫавӑн пек секци йӗркелесе ятӑмӑр. Бюро секци композиторов любителей, хӑйсен вӗреннӗ композиторсен бюровӗ теҫҫӗ. Унӑн председателӗ пӗрремӗш ҫулӗ Валентин Алексеев пулчӗ. Сакӑрван иккӗмӗш ҫултан вара эпӗ сакӑрван ҫулччен эпӗ председатель пулнӑ. Николай Сергеевич Карлин вара ҫак вӑхӑтра пирӗн композиторсен хаҫатне кӑларса тӑрать, кӑларса тӑраканччӗ. Яланах отчетлӑ концертсем умӗн, ҫавӑн пек калаҫусем умӗн, заседанисем умӗн яланах ҫавӑн пек хаҫат тухса тӑни пире питӗ килӗшетчӗ. 1982-мӗш сакӑр ҫулсенче эпир ҫулсеренех икшер концерт параттӑмӑр. Паллах, композиторсем хӑй тӗллӗн баянпа, фортепианопа калама пӗлмесессӗн хӑйӗн пултарулӑхӗсене сарма пултараймастчӗҫ. Ҫавӑнпа та композиторсем яланах коллективсемпе питӗ нумай ӗҫлетчӗҫ. Николай Сергеевич Карлин хӑй вӑл ун чухне ӑҫта кӑна ӗҫлемерӗ пулӗ. Тӑватӑ коллективпа ӗҫлесе те тӑватӑ коллективне те халӑх ансамбль ятне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫак вӑхӑтрах вӑл хӑй композитор пултарулӑхӗ ӳссе аталанса пычӗ. 1993-мӗш, тӑхӑрват ҫулсенче эпир композиторсен ассоциацийӗ ун чухне тухса ҫӳрерӗмӗр районсем тӑрӑх. Пӗр района та хӑвармарӑмӑр. Тӑхӑрӑнтӑваттӑмӗш ҫулта вара эпир Мускава тухса карӑмӑр композиторсен ҫуртне. Ун чухне питӗ пысӑк концерт пулчӗ. Николай Сергеевич Калин юррисем те ҫак вӑхӑтра вӑл хӑй баянпа калани пек питӗ вирлӗ янӑрарӗҫ. Унта эпир яланах питӗ туслӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Композиторсен ассоциацийӗ ун малахи президенчӗ Николай Сергеевич Карлина питӗ лайӑх ӑшшӑн асӑнатчӗ. Хальхи президент пирӗн Николай Александрович Зимин яланах Николай Сергеевича ҫавӑн пекех ӑшшӑн асӑнать. Нумай пулмасть июль уйӑхӗнче унпа питӗ пысӑк тӗлпулу пулчӗ наци библиотекинче. Ун чухне питӗ ӑшшӑн калаҫнисем, халӑх коллективӗсем пырса юрлани ун юррисене питӗ илемлӗ пулса иртрӗҫ. Паянхи каҫ та унӑн юбилей каҫӗ 70 ҫул пӗрне эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫра малашне ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, пултарулӑх ҫулӗнче нумай-нумай ҫӗнӗ ӗҫсем хӑйӗн пултарулӑх традицине малашне аталантарса тытса пытӑр. Николай Сергеевич Карлин ман ентеш. Эпир унпа туслӑ. Эп арминчен таврӑннӑранпа ун патӗнче Самар облаҫӗнче те пулса куртӑм икӗ хут. Питӗ пултаруллӑ композитор, питӗ пултаруллӑ сӑвӑҫ. Юррисем паян вот концертра халӑх килнисем пурте ӑна манса каймаҫҫӗ. А килменнисене каласа парсан кайран питӗ ӳкӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ вунпилӗк юрӑ пулать паян. Хитре юрӑсем пурте. Николай Сергеевич нумай юрӑ ҫырмасть, но ҫырать-тӑк зато настоящий юрӑсем. Питӗ пысӑк ӑна тав. Николай Сергеевича ӗнтӗ эпир тӑваттӑмӗш училищӗре пирӗн патра ӗҫлеме пуҫланӑранпах пӗлетпӗр. Питӗ пултаруллӑ ҫын, нумай енлӗ талантлӑ вӑл. Юрӑсем те ҫырать, хӑех кӗвӗлет, сӑвӑсем те ҫырать, сӑвӑсене те хайлать. Ҫавӑн пекех ҫынсене хавхалантарма та пӗлет, пур ҫынпа та пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Питӗ эпир ӑна юрататпӑр, Николай Сергеевича. Эпир сире ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, тӑнӑҫлӑх, тӗнчере мӗн пурри пӗтӗмпех сирӗнпе пӗрле пултӑр. Эпир сире ырӑ ҫеҫ сунатпӑр. Сывлӑх, сывлӑх, сывлӑх. Николай Карлин композитор мӗнли, мӗнле композиторне калаҫсассӑн, вӑл питӗ чаплӑ композитор. Халӑха килӗшекен, чунтан, вартан итлемелле пулать ун юррисене. Юррисем питӗ кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ, вӗсем тарӑн шухӑшлӑ. Эп Николай Сергеевич Карлина мӗн каламалла? Наверное, тата та вӑйлӑ музыкӑсем ҫырма сӗнесшӗн, сывлӑх сунасшӑн, сывлӑх сунасшӑн, тӗрӗс пуласшӑн. Ну, паян ӗнтӗ пирӗншӗн, Николай Сергеевич Карлиншӑн питӗ пысӑк пулӑм. Вӑл хӑйӗн ҫуралнӑ кунне, 70 ҫулхине паллӑ тӑвать. Николай Сергеевич ҫинчен калас пулсассӑн эпир ун пултарулӑхӗпе тата унпа пӗрле нумай ҫул хушши туслӑ ӗнтӗ. Мӗн палӑртса хӑвармалла Николай Сергеевич ҫинчен калас пулсассӑн? Вот халь эпир тин ҫеҫ ҫак ҫакӑнта ҫамрӑксен кунта паркра, скверта чӑваш юррисем янраҫҫӗ тейӗпӗр. Анчах та унтан пӗр чӑвашлӑх та ҫук. Унта та кӗвви те ҫук. А Николай Сергеевич вӑл чӑваш кӗввине, илемлӗ юррине малалла тӑсса хӑйне евӗр питӗ илемлӗ произведенисемпе палӑрса тӑрать. Унпа ҫеҫ мар, ун пӗрремӗш юрринчен пуҫласах калӑпӑр шурӑ-шурӑ хурӑн, Белая береза тата ытти юлашки хайлавӗсем те халӑх асӗнче, мӗншӗн тесессӗн халӑх вӗсене юрлать, вӗсене хисеплет. Чӑнах та вӗсем паян кӗвӗпе, илемлӗ кӗвӗпе, илемлӗ содержанипе улиса тӑраҫҫӗ. Но ку пӗр енӗ Николай Сергеевичӑн пултарулӑхӗ, тепри ӗнтӗ эпир ӑна пӗлетпӗр, вӑл илемлӗ кӗвӗсем, юрӑсем мар, халӑх юррисене ҫеҫ мар илемлетет. Вӑл ҫавӑн пекех хормейстер, паллӑ хормейстер. Ун пек хорсене йӗркелеме пултаракан ҫын пин Чӑваш Республикинче питӗ сахал тесе каласшӑн эп. Вот хӑй вӑхӑтӗнче Трак тӑрӑхӗнче ман унпа пӗрле ӗҫлеме тӳр килчӗ. Вӑл газ уҫлакан станцинче питӗ вӑйлӑ, илемлӗ юрӑсем юрлакан коллектив газ уҫлакан станци ун чухне халӑх коллективӗ ятне тивӗҫрӗ. Халь ӗнтӗ унта пултарулӑх малла тӑсӑлса пырать. Ҫавӑн пекех хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Пикших школӗнче ҫакӑнти шкул ачисен, педагогсен пултарулӑхне малла тӑсса республика шайне ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте те тухса ҫӳресе кӑтартма пултарчӗ. Вот паллӑ хормейстер, композитор, ҫавӑн пекех поэт, эпир пӗлетпӗр ун нумай юррисем, хӑйӗн юррисем хӑйӗн сӑввисемпе кӗвӗленӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, Николай Сергеевич ҫинчен калаҫас пулсассӑн вӑл питӗ шанчӑклӑ юлташ, питӗ лайӑх тус вӑл. Вӑл хӑйӗн чун илемӗпе пурне те хӑйӗн тавралла пӗрлештерме пултарать. Вот ҫавӑнпа та эпӗ питӗ савӑнатпӑр. Эпӗрне хӑй енчен, паллах ӗнтӗ, Николай Сергеевича паянхи ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Сывлӑх пултӑр он. Ҫак кун Николай Сергеевича саламланӑ май каласа хӑварас килет. Хаклӑ тӑванӑм, хаклӑ тус, эс пирӗн пире кирлӗ. Эпир шанатпӑр, сан пултарулӑх малла та аталанса пырӗ. Эпир шанатпӑр, нумай ҫул пӗрле эпир тӗл пулса илемлӗ юрӑсем итлеме пултарӑпӑр. Нумай санӑн сӑввусене илемлӗ сӑввусемпе савӑнса, вӗсене вуласа пулма пулать пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех паян эсӗр хатӗрленӗ кӗнеке шкул ачисем валли вӑл татах ҫавна ҫеҫ палӑртать. Эсӗр ҫитӗнекен ӑру пирки питӗ нумай шутлаттӑр. Вӗсем чӑваш юррисене пӗлччӗр, вӗсем чӑваш композиторӗсене пӗлччӗр, вӗсем чӑваш пирӗн календарь уйӑхӗн ячӗсене пӗлччӗр тесе тӑрӑшса эсӗр питӗ пысӑк йӗр хӑваратӑр пирӗн Чӑваш Республики культури шайӗнче. Ҫавӑнпа та сире сывлӑх сунса малла та ҫитӗнсем тума эп сӗнесшӗн. Тата татах савӑнтарӑр хӑвӑн хӑвӑрӑн ҫӗнӗ юрӑсемпе, ҫӗнӗ сӑвӑсемпе, ҫӗн кӗвӗсемпе, ҫӗн коллективсемпе. Николай Сергеевич пирӗн питӗ хӑватлӑ арҫын. Вӑл ман Аслӑ Елчӗк ялӗнче, Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑк вӑл спортпа туслӑ пулнӑ, вӑл кӗрешнӗ, кире пукан йӑтнӑ, ҫуран чупнӑ, сӗрен янӑ. Ҫавӑн пекех вара ӳснӗҫемӗн вӑл ӑна ҫав музыка Мӗнсем килӗшнипе вӑл ҫав енӗпе кайнӑ. Эпӗ паянхи кун композитор, поэт, музыкант пулман пулсассӑн эпӗ спортсмен пулать тетчӗ вӑл. Пулап тесе калать, яланах паянхи кун та ҫавна калать. Вӗсем вот пирӗн аттесемпе пӗрле штанга йӑтса ӳснӗ пӗле атте каласа панӑ тӑрӑх, вӑл вӑйлӑ талантлӑ пулас штангист те ҫавӑн пек. Ну вот музыка енӗпе кайса паянхи кун вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе кама кӑна савӑнтармасть. Хамӑр Елчӗк районӗнчи, Чӑваш Республикинчи, Хӗрлӗ районӗнче, Красноармейски районта питӗ темиҫе нумай народный хорсем тунӑ вӑл эп пӗлеп. Елчӗк районӗнче те ҫавӑн пекех. Тата вӑл ҫавӑн пек ӑна 2001 ҫулта Самара облаҫӗнче Чӑваш Акатуйне хорсене хатӗрлеме ятарласа чӗнсе илчӗҫ ӑна Самара облаҫӗнче губернатор правительствинчен. Вара вӑл чи малтан Сергиевски районта Хурамал Этелекӗнче Акатуй ирттернӗ чухне ачасен фольклорне хатӗрлерӗ, Аслисен хорне хатӗрлерӗ. Вара ҫав чӑваш Акатуйӗнче, облаҫной Акатуйра, Самар облаҫӗнче, унта вуншар-вуншар пин ҫын пуҫтаранать пӗтӗм облаҫӗпе. Вара ҫанта тӗлӗнсе каймалла, ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Эп ҫанта тӗлӗннӗччӗ эпир те хамӑр наци кӗрешӗвӗпе кайнӑ чун чухне Акатуйра ҫам пек кӗрешӳ ӑмӑртӑвне турнирне ирттертӗмӗр. Вара вӑл паянхи кун Самар облаҫӗнче ӗҫлесе ҫӳресе ӑна ҫурт лартса пачӗҫ Урал этелекӗнче Кармал Этелекова вырӑсла илтӗнет ялӗ. Унта ҫурт лартса пачӗҫчӗ, так унтах ӗнтӗ ҫам пек тӑрса юлчӗ вӑл. Ҫуртне илемлӗ туса пачӗҫ правительство шайӗпе, хӑйсен шайӗпе. Паянхи кун вӑл Самар облаҫӗнче мӗнле музыкӑпа тӗрлӗ хорсен, пултарулӑх ҫемьесен, музыкальный вӗсем конкурссем ирттереҫҫӗ. Ҫав почти пӗтӗм конкурссене халӑх шайӗнче выляса тӑрать. Унта ҫӗршер-ҫӗршер пинле премилле конкурссем пур. Ҫав пысӑккисене юлашки вунӑ ҫул хушши Николай Сергеевич никама та памасть выляса тӑрать. Тӗлӗнсе каймалла. Паянхи кун ватӑ пулсассӑн та ӑна вот ярасшӑн мар. Тата ӗҫлер-ха, тата ӗҫлер-ха теҫҫӗ вот Сергиевский районта. Вот эпӗ ун чухне астӑвап, 2001 ҫулта район пуҫлӑхӗ Трубаков Николаевич вот тӗлӗнсе каймалла ӑна вот халӑх шайӗнче ӑна вот ҫӗнӗ паян илсе парнелерӗ ҫанта вот ҫанта юлтӑр тесе. Ӑна ҫулталӑк кашни уйӑхра ҫам пек лайӑх шалу тӳлесе тӑратчӗҫ. Ҫам пекех тӑрса юлчӗ. Паянхи кун иккӗнче та вӑл калать, ватӑлтӑм ӗнтӗ тет. Шупашкара килсен те юрать тет. Ну, лере халӑх такки ярасшӑн мар тет. Паянхи кун та вӑл хисепре. Вот эпир ун юбилейне пилеш ҫулкала ятарласа карӑмӑр вӑл района, Самара облаҫне. Эпир вот Скворцов Алексей Васильевич, эпӗ Иван Иванович Христофоров пирӗн чи хаклӑ, хӑватлӑ халӑх артисчӗ Чӑваш Ен пӗрле карӑмӑр та чысларӑмӑр, саламларӑмӑр. Вара тӗлӗнсе карӑмӑр унта. Пӗтӗм облаҫӗпе чӑвашсем пуҫтарӑннӑ. Ӑна тӗлӗнсе каймалла чысларӗҫ, саламларӗҫ. Вот пилеш ҫулкала юбилейре. Вот пилеш ҫул иртсе кайрӗ. Паянхи кун Николай Сергеевич хӑйӗн пултарулӑхӗпе вот Юрҫимӗҫ Севентерпе иккӗшӗ юрӑ кӗвӗлесе, сӑвалса ҫыракансем паян хӑйсен пултарулӑхне Чӑваш Республикинче, хамӑр тӗп хулара, Шупашкарта Яков Ухсай культура керменӗнче ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа пурне те ҫак та эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Паян Елчӗк районӗнчен, Хӗрлӗ Ҫар районӗнчен, Красноармейски районӗнчен халӑх пуҫтарӑнса килнӗ Шупашкартан вӗсен пултарулӑхне курма. Ҫавӑнпа пурне те ваттисен кунӗпе пурне саламлать. Паян пирӗн октябрӗн пӗрремӗшӗ, ваттисен уявӗ, ҫут ҫанталӑк паян хӗвеллӗ. Ҫавӑнпа пурне те сывлӑх сунатӑп. Килсе курӑр, Николай Сергеевич, Юрий Сементерӗн пултарулӑхӗсене. Тата пуҫ. Николай Сергеевич Карлин пек пултаруллӑ композитор, музыкант, баянист, ун пек тус, унпа хуть те мӗнле ӗҫ тума пуҫласан та вӑл тӗплӗн туса пӗтерме пулӑшать, хӑй ертсе пырать, унпа кӑмӑллӑ. Эпир ӑҫта кӑна пулман Николай Сергеевичпа. Вӑл чӑнахах та чӑвашсен питӗ паллӑ ывӑлӗ, мӗншӗн тесен эпир унӑн юррисене юрланипе пӗлетпӗр, что пирӗн чӑвашра чӑвашлӑх тата вӑйланса аталанса пытӑр. Николай Сергеевич, сывлӑхлӑ пулӑр яланах, сире яланах ҫын пек тӑвансен туйӑмӗ ялан сана ҫупӑрласа тӑтӑр. Я хотел бы сказать, что уроженец Яльчиковского района, композитор Карлин Николай Сергеевич, отличается, может, от других композиторов, несколько, может, более патриотичностью. Он не такой вот современный, скажем, но он народный больше. Вот у него произведение «Щиджа Чуриджа», вот, «Хевель Савранов», «Тӑван ял урамӗсем». Вот чувашские, он не пишет русские произведения. Вот может это и хорошо, что вот истоки чувашского, ну, чувашской музыки это Яльчиковский район, южные районы. Вот у нас, как историк, я хочу сказать, напомнить, что чуваши или чуваши, скажем, делятся на верховых, срединных и низовых. И вот отличие от срединных и верховых, низовые чуваши, они более музыкальные, более вот патриотичные. И вот среди них, из других, если взять, от других, если взять композиторов, конечно, Карлин Николай Сергеевич отличается вот, народностью. Вот я хотел бы на это обратить внимание. Да, он пожилой, на днях он мне показывал книгу, которую он сейчас издал, да, недавно, да, прекрасная книга его произведений на чувашском языке. И вот сейчас у него юбилей сегодня, вот, торжественное мероприятие в ДК УКСА. Я с ним поздоровался, похвалил его. Вот, думаю, в перспективе надо в какую-то книгу в истории культуры родного края, вот сейчас недавно я издал в трех частях, в следующую книгу тоже его фотографию включить. Николай Сергеевич Карлин ӗнтӗ эпир ӑна мӗн пӗчӗкрен ун ятне илсе ӳснӗ, унӑн кӗвви-юррине веҫех пӗлсе ӳснӗ. Тӗлӗнмелле маншӑн вӑл темле асамлӑ ҫын вӑл, темле вот неземной теҫҫӗ ӗнтӗ вырӑсла калаҫҫӗ, ҫавӑн пекрех вӑл чунӗпе те вӑл ҫунат вӗҫекен ҫын вӑл. Темле чӗре-мӗне пӑхмасӑр вӑл халь вӗт хӑйӗн сывлӑхне пӑхмасӑр вӑл ҫавӑн пек пултарулӑх каҫӗ тума пултарчӗ вӑл. Пӗтӗм халь нумай ҫул хушши Самар тӑрӑхӗнче пурӑнать пулсан та унна пӗлеҫҫӗ, манмаҫҫӗ. Халӑх питӗ ӑна юратать, тунсӑхласа ҫитнӗ унӑн юрри-кӗввисем чиенӗн те. Ҫавӑнпа халӑх пуҫтарӑнчӗ паян зала. Пурте ӗнтӗ Николай Карлинӑн кӗвви-юррине, кӗвӗ-ҫеммине итлесшӗн. Унпа пӗрле унӑн уявӗнче савӑнӑҫ. Ҫитмӗл ҫул вӑл чӑн мӗнле каламалла, арҫыншӑн вӑл чечекленнӗ, чечекленнӗ вӑхӑт темелле ӗнтӗ вӑл халь пурӑнмалла, пурӑнмалла нумай-нумай ырӑ пӗл ҫавӑн пек талантлӑ ҫыннӑн нумай лайӑх халӑха кирлӗ кӗвӗсем ҫырса хӑвармалла, юрӑ-кӗвӗ халӑх унӑн юррисемпе савӑнмалла, пурӑнмалла нумай. Николай Сергеевич ӗнтӗ паянхи кун эпир Елчӗк тӑрӑхӗнчен юрӑҫсем, унӑн юррине юратакансем паянхи юбилей кунӗнче чун-чӗререн саламлатпӑр. Ӑна яланах ырлӑх-сывлӑх, телей пултӑр. Пире валли вообще Чӑваш Республикӑри халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсене валли тата та нумай юрӑсем ҫырса хавхалантарса шанатпӑр эпир ӑна. Паянхи кун ӗнтӗ ҫакӑн пек паллӑ кун. Кунта пӗтӗм ӑна хисеплекен, юратакан ҫынсем килнӗ. Республикӑри пултарулӑх коллективӗсем те, ушкӑнӗсем те паян унта ятарласа чӗннӗ хӑнасем. Мӗн калама, мӗн каласа, мӗн сӗнме пулать-ши тата пӗлместӗп. Эпир унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Тата та нумай юрӑсемпе пире хавхалантарса савӑнас, эпир савӑнасса шанатпӑр. Эпир Елчӗксем пирӗн хушӑра Николай Сергеевич пек пултаруллӑ ҫынсем пулнишӗн питӗ савӑнатпӑр. Эпир мӗн пӗчӗкренех вӑл кӗвӗленӗ хитре юрӑсене итлесе ӳснӗ. Аслӑ классенче вӗреннӗ чухне вара Геннадий Арсеньевич Борисов ертсе пыракан халӑх хорне ҫӳренӗ чухне вӑл кӗвӗленӗ хитре юрӑсене юрланӑ. Николай Сергеевича нумай ҫул пурӑнма сывлӑх сунатпӑр. Унӑн хитре кӗввисем кӗвӗленсех пыччӑр, пире хитре юррисемпе савӑнтарсах тӑтӑр. Николая Сергеевича Карлина, как своего земляка, мы знаем давно. Его песни, его слова к песням очень замечательные, затрагивают душу. Мы любим песни его и слушаем. Всегда, когда бывают передачи и можно заказать, мы обычно всегда выбираем песни Николая Карлина. Желаем ему здоровья, крепкого здоровья, самое главное, и продолжения творческой деятельности. Желаем ему удачи. Паян эпир уявра, питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх уявра, юрӑ, кӗвӗ уявӗнче юрӑ кӗввине, юррине, сӑввине те ҫыраканӗ, кӗвӗлекенӗ пирӗн ентеш Елчӗк каччи Николай Сергеевич. Вӑл эпир ӗнтӗ хамӑр тӑрӑхра аслӑраххисене тете теме хӑнӑхнӑ, пулятне. Николай Сергеевич вӑл питӗ пултаруллӑ ҫын, тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ. Вӑл унӑн ҫавӑн пек пултарулӑх, вӑл мӗнле каламалла та, юрӑ кӗвӗ мӗнне питӗ лайӑх ӑнланса юрӑсене шӑрҫалать. Ҫав питӗ унӑн питӗ пысӑк пултарулӑхӗ. Хӑй сӑвӑсем те ҫырать, хӑех вӗсене кӗвве ҫавӑрать. Ҫавӑнпа та эпӗ паянхи кун питӗ савӑнса хӗпӗртесех килтӗм ҫак уява. Николай Сергеевича ҫирӗп сывлӑх тата нумай-нумай ҫул унӑн пултарулӑхӗ пире савӑнтартӑр. Кашни ен хӑйӗн пултаруллӑ ӗҫсен маттур ҫыннисемпе мухтанать. Елчӗк енре чӑн-чӑнах та питӗ маттур ҫынсем питӗ нумай ҫуралса ӳснӗ. Совет Союзӗн геройӗсем, ӗҫ геройӗсем, халӑх учителӗ, паллӑ спортсменсем. Анчах та музыка, творчество ӗҫӗнче вара Николай Сергеевич Карлин питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Унӑн хайлавӗсенче, юррипе кӗвӗсенче тӑван халӑха юратни, тӑван ене юратни палӑрса тӑрать. Николай Сергеевич Елчӗк районӗн гимнӗн авторӗ. Гимн та чыс та мухтав сире Елчӗксем тесе калани, вӑл тӑван халӑха мӗнле хисеплени, ҫамрӑксене, ватӑсене хисеплеме вӗрентни, тӑван ене, тӑван чӗлхене упрама тӑрӑшни ҫинчен ҫакна палӑртса парать. Ҫавӑнпа та эпир ӑна паянхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Малашне те творчествӑра ҫӗнӗ юрӑпа кӗвӗпе ҫынсене савӑнтарасса, пур чӑрмавсене те ҫӗнтерсе вашаватлӑн малалла, тӑвалла пулсан та малалла тенӗ унӑн ентешӗ, паллӑ ӑсчах Геннадий Никандрович Волков. Яланах ҫакӑн пек пултӑр, ырӑ сывлӑхпа ҫӳремелле пултӑр. Эпир чӑнахах та Николай Сергеевичпа мухтанатпӑр, ӑна хисеплетпӗр, мӑнаҫланатпӑр, юрататпӑр. Кун пултӑр. Кӗскен Николай Сергеевич пирки каласассӑн, Николай Сергеевич вӑл ҫуралса ӳснӗ Аслӑ Елчӗк ялӗнче. Аслӑ Елчӗк ялӗ вӑл яланах хӑйӗн пултаруллӑ ҫыннисемпе паллӑ. Вӗсенчен пӗрин те вот как раз Николай Сергеевич. Кунта ӗнтӗ хӑйӗн калаҫӑвӗнче каласа хӑварчӗ Лев Васильевич. Чӑнах та Аслӑ Елчӗк халӑхӗ вӑл питӗ ӗҫчен, пултаруллӑ халӑх. Вӗсен шутӗнче акӑ илер-ха Геннадий Никандрович Волкова. Паян ӑна тӗнче пӗлет. Ҫавӑн пекех Николай Сергеевич вӑл тоже хӑйӗн ӗҫӗпе, хӑйӗн таланчӗпе, хӑйӗн ӑсӗпе ҫакӑн шая ҫитнӗ ҫын. Эпир унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та Николай Сергеевича сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул. Ыр кун пултӑр. Николай Сергеевич Карлин пирӗн пата Етӗрне районне Кӑкшӑм культура ҫумӗнчи пултарулӑх ушкӑна нумай ҫул хушши ертсе пычӗ. 10 ҫул ытла пирӗн патче вӑл ӗҫлерӗ, хӑйӗн вӑй-халне шеллемесӗр. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнра 150 ҫына яхӑн пуҫтарӑнчӗ вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра. Вӑл ӗҫлесе пынипе эпир районта чи малти вырӑнсенче яланах пулнӑ. Эпир Николай Сергеевич Калина питӗ хисеплетпӗр, ҫавӑнпа та паянхи уява чыслама ӑна хамӑрӑн коллективпа килтӗмӗр. Ун ячӗпе вӑл ҫырнӑ юрӑсене паян эпир юрласа паратпӑр. Николай Сергеевич пирӗн тӑрӑхра ӗҫленӗ чухне эпир шкул ачисем кӑна пулнӑ. Халь эпир кӑсӑкланнӑ пулсассӑн та ун вӑл вӗрентнӗ майсене, вӑл вӗрентнӗ сӑмахсене нихҫан та манаймастпӑр. Вӑл пирӗн ялан чӗрере. Николай Сергеевич, тавтапуҫ сире эсир пурришӗн. Мӗншӗн тесессӗн Вӑл пире малалла талпӑнма хавхалантарать. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче сирӗн ҫинчен питӗ лайӑх сӑмахсемпе кӑна сире аса илеҫҫӗ. Пуринчен те сире питӗ пысӑк салам. Концерте пулассине, конечно, пӗлмен. Владимир Николаевич Яковлев. Хытрах кала, хытрах. Ҫав Владимир Николаевич Яковлев каларӗ, килсе курас терӗм, тем более тата ун ахаль мар, Елчӗк ҫыннисене те курас килет. Елчӗкре ӗҫлекен пысӑк пысӑк чиновниксене те курас килет. Хамӑр космонавтика ӗҫленӗ пирки вӗсемпе калаҫма вӗсем нумай, ну, халь ун ҫинчен калаҫма, конечно, ним те шутламан. Килсе питӗ кӑмӑллӑ итлесе лартӑм. Ятне илтнӗ, ну, паян кӑна тӗл пулса курма лекрӗ тивӗҫ. Вара мӗнле впечатлени мӗнле курсассӑн? Чӑвашла каласан питӗ лайӑх ӗнтӗ. Кӑмӑллӑ. Килнӗшӗн пӗртте ӳркенместӗп. Пӗлмен, пӗлмен те халь, пӗлетӗп уже. Хамӑр ялсене, хамӑр района. Юррисем мӗнле? Юррисем те лайӑх. Ачасен, ачасем валли. Хӑш юрри килӗшет? Хӑшӗ? Эп нумайӑшне итлемерӗм, пурте килӗшеҫҫӗ. Начар ҫырусем ҫырман пуль те юрӑсем. Самар хулинчен пысӑк сала. Чӑваш Самар хулинчен, облаҫӗнчен, чӑвашсенчен. Эпир Николай Сергеевич Катинпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Вӑл Кармалы директор Сергей районта, а эпӗ хулара чӑваш ачисене ҫуллен ӗҫлетпӗр. Вӑл хӑй юррисене пире саламлать, пире парнелет. Эпир тата унсӑр пуҫне Самарта Самарский край Самар ен ятлӑ ансамбль пур вырӑссен чӑвашсем хушшинчен и чӑвашсен вырӑссен хушшинчен пуҫтарса юрлатпӑр ун юррисене. Ӑна паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. 70 ҫул тултарнӑ ячӗпе хӗрӳллӗ хӗрӳллӗ салам илсе килтӗмӗр Самара хулинчен. Ӑна эпир сывлӑх сунатпӑр. Пысӑк-пысӑк сывлӑх, телей. Ялан пире хӑйӗн чун-чӗререн шӑратнӑ юррисене, ҫепӗҫ кӑмӑлӗсемпе пире парнелетӗр. Ӑна сывлӑх сунатпӑр. Эпӗ вырсарникун шкулӗнче, чӑваш шкулӗнче ӗҫле учительницӑра. Эпир ялан туслӑ пурӑнатпӑр пӗрле, пӗр-пӗринпе. Сывлӑх сунатпӑр. Шупашкартине, чӑвашсене. Юр такӑнать ял хуласем ҫине. Эсӗ ялта, эп хулара, ҫак хӗллехи каҫхине. Сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗтеймест пире. Эс юратсассӑн, эп юратсассӑн, пулӑпӑр-ха пӗрле. Эс юратсассӑн, эп юратсассӑн, пулӑпӑр-ха пӗрле. Мана Светлана Терентьева тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш шкулта училищӗре мастер производствӑна обучение пулса ӗҫленӗ. Ҫавӑнта ӗҫленӗ вӑхӑтра 80-мӗш ҫулсенче Николай Сергеевич училищӗре ансамбль йӗркелесе ячӗ. Вӑл ансамбле ачасем, училищӗра вӗренекен ачасем кӑна мар, ӗҫлекенсем те ҫӳре пуҫларӑмӑр. Унпа эпир ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ. Чӑвашри пӗтӗм районсенче концертсемпе те ҫӳренӗ, Мускава та ҫитнӗ. Николай Сергеевич пирки каласассӑн, вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ чӑваш ҫынни. Унпалла мӗнле калаҫҫӗ те вырӑссем, разведкӑна кайма юрӑхлӑ ҫын вӑл. Ӑна ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе эп чун-чӗререн саламлатӑп. Хӗрсен пикесем ятлӑ пирӗн ансамбль. Ҫав хӗрсен ячӗпе ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, нумай кун-ҫул сунатӑп. Пире сцена ҫине, халӑх ҫине кӑларнӑшӑн чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатӑп. Эпир те организаци ячӗпе, хамӑрӑн управлени ячӗпе Николай Сергеевич Карлина 70 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эпӗ хам Николай Сергеевича ҫамрӑкранпах пӗлеп. Вӑл Хытрах. Вӑл питӗ хисеплӗ ҫын, питӗ чаплӑ композитор, питӗ чаплӑ поэт. Эпир пӗр 10 ҫул иртсен унтанпа пӗрле Самарти Челно-Вершинский район теҫ. Ҫавӑнта пӗрле кайса килнӗччӗ. Ҫул ҫинче автобуспа эпир ҫуммӑн кайнӑ чухне те, килнӗ чухне те пӗрле ларса пытӑмӑр. Ун чухне вӑл мана пӗтӗм хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки каласа панӑччӗ. Ҫӗнӗ юрӑсем юрласа пычӗ, ҫӗнӗ сӑвӑсем каласа пычӗ. Пӗрин сӑмахӗсене питӗ лайӑх аса илсе юлтӑм. Юлашки троллейбус иртсе кайрӗ, савнипе пыратӑп юнашар, лапка-лапка юр ҫурла пуҫларӗ, тӗлӗрет хуламӑр Шупашкар. Вӑт ҫав пек хитре сӑмахсемпе сӑвӑсем ҫырать вӑл. Тавах пурне. Эпир кунта Николай Алексеевича чунтан-чӗререн юратса, кӑмӑл туса килтӗмӗр. Ун юррине юрласа парасшӑн-ха эпир. Чечексем ятлӑ унӑн юрри. Чунтан-чӗререн ӑна хисеплесе эпир килтӗмӗр. Малашне те ун нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр тата нумай-нумай юрӑсем ҫырмалла пултӑр. Пире савӑнтартӑр. Ырӑ сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх пултӑр ӑна. Тавтапуҫ. Николай Сергеевичпа эпир нумай концертсенче ҫӳренӗ. Эп хам театрта оперинче ӗҫленӗ. Вӑл пирӗн коллектив паллах ҫав пӗр 5 ҫын, ултӑ ҫын эпир кайса питӗ нумай концертсенче ҫӳрерӗмӗр. Ядринский районта, Моргаушский районта та пулса. Вӑл питӗ лайӑх ҫын. Вӑл мӗнле кӑмӑллӑ ҫын, ҫавна пӗлесчӗ эсӗ, мӗнле хитре, мӗнле калаҫать вӑл, мӗнле вылять баянпа выляса ун чухне пӗр питӗ эпӗ ҫавӑншӑн унпа унпа тӗл пулнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Ҫавӑн пек ҫынсем пирӗн чӑваш, хамӑр чӑваш хушшинче тата нумай-нумай пултӑрччӗ. Тавтапуҫ сире, Николай Сергеевич. Эсӗр пурришӗн эпӗр савӑнатпӑр, сирӗн пиленте мухтанатпӑр. Николай Карлин, Василий Карлин ҫинчен Хытӑ хӑрӑмлӑх. Каласа парасшӑн ҫинчен. Эпир унпала ҫывӑх юлташсем. Пӗрле вӗренме пуҫланӑ музыка училищинче. Ҫитмӗл ҫулта пуҫларӑмӑр та, 76 ҫулта пӗрле вӗренсе пӗтертӗмӗр. Питӗ паллӑ, Хытӑрах хытӑрах. питӗ ӑста вӗренетчӗ вӑл вӗреннӗ чухне училищӗра, музыка училищинче. Владимировскинче вӗренетчӗ вӑл. Ун чухне вӑл юрӑсем ҫыратчӗ вӑл. Вот ун юррисем ун чухне питӗ аталанса карӗҫ. Вот каярахпа ӗнтӗ вӑл та унпа ҫырма пуҫларӗ вӑл. Сӑввисене хӑех ҫыратчӗ вӑл. Халь те ҫав пекех сӑвви ҫырать вӑл. Сӑвӑ юрри те ҫырать, сӑвви ҫырать. Ун пек композиторсем пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ нумай мар. Вот ҫав пек ӑста ҫыракансем. Питӗ талантлӑ ҫын, ҫав пек талантлӑ ҫын. Мӗн каласшӑн Унӑн юррисем питӗ анлӑ сарӑлчӗҫ Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, пӗтӗм тулашри республикӑсенче те. Ун юррисем питӗ юрлаҫҫӗ. Тӗрлӗ жанрпа ҫырать вӑл. Ачасем валли те, хор валли те, ансамбльсем валли те. Мӗн каласшӑн ӗнтӗ Вӑл халь пурӑнать ӗнтӗ Самар, Самар облаҫӗнче пурӑнать вӑл. Вӑл ачак унта та питӗ паллӑ ҫын. Ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ унта. Унӑн юррисене чӑвашсем чӑвашсем нумай пурӑнаҫҫӗ. Чӑвашсем юрлаҫҫӗ. Вӑл мӗн каласшӑн эпӗ? Ӑна Самара, Самар облаҫӗнче чи композиторсенче кӑларнӑ кӗнекесенче вӑл, вӑл тоже ҫавӑнпа ҫав кӗнекесенче ӑна кӑларнӑ тоже. Григорий Пономарев книжа тӑрать. Интересно. Ҫав пирӗн чӑваш ачи, чӑваш балӑсенче. Ҫавӑнта хисеплӗ вырӑнта паллӑ вырӑнта тӑрать. Вот халь паян унӑн ҫакӑнта Ухса ятлӑ культура керменӗнче творчествӑран юбилейне ирттерет ҫакӑнта концерт, хатӗрленсе питӗ концерт. Питӗ, мӗнле калас питӗ илемлӗ юрӑсем шӑранаҫҫӗ. Ҫапла Николай Сергеевичӑн Калинин юррисене мӗн пӗчӗкрен, мӗн ачаран килӗштерсе юрласа пурӑнатпӑр. Вӑл халь туслӑх ансамбльне ҫӳретпӗр. Ансамбль тенӗрен вӑл пӗчӗкрен Николай Сергеевичӑн юррисем яланах чуна пырса, чунна хӗлхем параҫҫӗ, чунра вӑй-хӑват ҫуралать. Николай Сергеевичӑн юррисене илтсен. Вӑт анне ҫичӗ чӳрече юрри уйрӑмах манӑн чӗрене пырса сунтарчӗ. Мӗнле асӑнмӑн-ха, мӗнле шутланмӑн-ха ҫав пек пултаруллӑ та лайӑх композитор, ӑш-пиллӗ композитор. Таҫтан та таҫтан та мӗнле кӑна сӑмах каласа ҫитермелли сӑмах.